bwa kansa igobono bwa beire bwo sigasigia bange au bugo ikiraboni gabanga bataranyora bokonyi omusubati oyo mukuru wa sensemo ye ward ya Kiabonyoru County ya Nyamira omanyeka jona batshepa ni gabona beire no burairo bwo asega kemya kebere asokurera obureire bworobere kansa yorobere ijwaganiryo bokonyi mulikito James Ndizi na mange ime yekinyoro ki engeta Kiabonyoru ward constituency ya Burabu ase county ya Nyamira nigungumira no muswati batsheba kombuka Andrew oyoberega kurwara kansa yorobere kuri mwaka w'ekiri bubere na 15 na 3 agantebike kandori jari wisirini kwarwalirayo ngote ibuna togokora kwarwalire bunore ga no tamaite na kwarwalire bagantebin kansa mbugate nigatemire koliyo obugweni ase chinyagitari ao gati yabo ne kliniki Kenya bikomo Nyamira General Hospital Kisii Faro Kisii Galaxy na gukorera guchia ase nyagitari nene ya Kenyatta imeyo muche o Nairobi asaberire egeka kyo mwaka oyomon twagotomira ogenda libaro na Kenyatta konyo gokorra bija genda Kenyatta na wikirabono nigaganiri chibesa chetaneti chimilioni 2.5 elyo kweneke buna obwanirigu kegima namenyire Kenyatta Nairobi abo namenyire umwaka omugima na arwaligu na koleire wese bakari kuruka chemotherapy na koleirwe na koleirwe bana bagante bikuruba na bakore chemotherapy bagante ngokora chemotherapy yingenda na bachikuma komo kubaroro be ase enga kintambe oberiga kunyoro bokonyi kuru ase abamate na basani buna maslin kerubo oyoro moirio ye akwerera Njasa Marieta ngoro kwa maslin kerubo but 7 oyo minton kagaiga oberiga kurwara emiaka nge beriga guchimaega oye emiaka 3 oberiga kona goteba narwarite agachakarwa akamenyire Nairobi lakini omuchano nororo bwechibesa singenje bune family batseba nere bwekore mugakataiyo abana baye nabakembali konyara bune kenyoro batemire gochanga emichango lakini ntori koikeri na niko yabere akonkonyore besa gwakana ebili yu ya nyagitari okorora kwaye kwagerera abana baye gusinya kogenderera na masomo abo obogima bokongu twetire kuringa kiyo roje nane ndagera ngego rocheteyo last maybe do ande kibarwa onyore ndagera mundi nabana bamino nyumba emyake yebere mwana mutone royo ri kwende school iya piditi ati school singenjo besa teyo mwana akwende school ga uke school na ndura ni uchibesa roje kwenda usenda kwenda kwa musabira ribaga mambina ndoira ni one ka video tigere no kobolia kwa abantu wesoke na kubakonya kweneke buna batsheba kwamboka onyoro okubwena kwa bwango ogosaba gwaito bune kenyoro ne family twari gosabana gaki kamoranje oyo koigweri ogeriga akonyo mungino yasingenja abana baya bwate nabake anyore chibese ichi na matumaini narororongana bakubwena ne namba yanu yoratake gonkonya obokonyi bwe namba yane nigere 0727 014 020 inere namba yana Marieta mbatseba kwamboka Orobotioro nigorwaliganetiwe amona job wangi nenjena gosomera ngoro kwa James Ndizi TV